Rongkhelan along lo ahan kachojor pen danglok kaprek kaprek ason kachojor atum aphan arni arvi pen kachingtang jokplotji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council atum mathaponsi ihum kethedung ahem kimrangponsi Biren Teron Memorial Market Complex pusi amen irponlo. Bangso ahem kekim kerang ketang pen ajok arnivang lo ahan kachojor atum pen danglok lang-ok, bo-ok lapen ason ason a-ok kejor atum an sitame arve kejang apor ahut arve chingtang jokplotlo lapen arni keso atum arni keso sitame chingtang jokplotlo. Laso pen ajok chojor cholang arat atum sitame mesen avarsai longponlo. Bonta adim aklong mesenlo pu amat kethu ke-ui sitame adung arai along amat chevarthip pulote methang e-ok epran aphan sitame meme. Bonta lang-iktha bangso a-visual. Bangso visual ke konane adim a-visual kali. Bangso kethu ke-ui, kanemthu kanem-ui pen danglok kahijim meme ahormu lake Rongkhelan along kedo Biren Teron Memorial Market Complex ahem along chojor cholang atum kevarthip a-visual lo. Ihin langdamlo tangte kove alang kangthok le langliplo tangte kelangji athai masi ave. Bangso along arnivang sitame hithi kulat kachobi atum along tangka kerungpon ta do. Bonta kepangthir asai amatsi klemkle. Halapu kulat kachobi atum ahin pen sitame kachepangthirjir pen kedo kethakji aphan abangke methang pen amatsi chepangthirvet nangji pu alam amatsi kemathapon ave. Laso ajok Biren Teron Memorial Market Complex abangke kanemthu kanem-ui pensi nangdokoklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akejapon asorkar along kaike kedo kethak chepangthirjir nangji pu akemang pen rongsopi pen danglok along along kepangthir asai kedeng apor ahut Rongkhelan along amat kaike rat kejuiphun adim along lapuson kachepangthir kave pen kanemthu kanem-ui angnim ketokmon lapen first karludamji atovar along amat kove alang kangthok thi pen kepa-er klar abangke ko-an chelangme. Labangso lamthe abangke Rongkhelan Biren Teron Memorial Market Complex along beha keklemdun abangphutin atum sitame kemathapon abang kenangsot. Athe bangso ahem lake nanglitum lapen ilitum ahem ingthirjir sitame methangsi dothakji lapen keter ke-er sitame methangsi dothakji. Lasi labangso ahem aphan chinghonponra kaike chepangthirjir pen padopon asonte mesenji. Athe methang ahem along methang le chepangthirthiplo tangte kaprek atum vang penke nangpangthir pipelo. Jongsi chepangthirjir pen do pulote bangso market complex along chojor cholang arat atumsi nongme sitame nangdopo. News report, Karbi Anglong Live.